Kedamtang Chiti niphai 11 arni, arni kangsam porphai 6 apor Bokajan CCI Ru Semson Sing Ingti akumlin achetai along Students and Youth for Justice lapen Revolutionary Youth Association atum chelangsi pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei along SYJ Central Committee chunbang Rocky Tokbi, RYA BDC meiphu Manoj Lekthe lapen ari sangho atum chetongdun. Tokbi asangho pen kaningjepon ke Bokajan Forest Range atum kalili kalanglang sangti kephur a-permit kipijam pen ajok Balipathar ahavar akele sangti kephur kilit parpik ajok langroi langjeng anta hingno thailo. Lapen laso pen ajok nonke ahilik thepo asonsi chemanlo. Laso pen ajok arve le jang sita hadak aber anke lang nangkeleledet ajok chuning pining Balipathar ahavar hidi sok cho-edun longledetlo. Anparta lahai ahulik along habit ingnar haihui le jang sita nangbar amatsi un-edetji. Lapen anparta laso sangti kachophurdun pen longle kanglem pen kebap ajok non an bang throk an amonit apran damtanglo pusi thanpon. Arni pen penang an dolo ladak. Je sangti mane permit kipi kanghu labangso permit, illegal permit penang an nelitum theklonglo. Lasi permit pen enpo, labangso permit enpo, ladak langroi avepin adim ta langroi kedo asonsi pinchong latum. Jongpon sinang Biren Hanse, Lakha Kethom Dilaujan, Kisan Tokbi, Babu Hanse, haihui atum henlo. Lapen Jiten Terang abangke amoi chinglok rup amat non ajat asai ta choklem thekthedetlo. Lasi lahai asai prapjin pen sangti kephur permit kipi abang angton pen khangthai nangpo puta ningje. Phur pen, khadan nong pen kephur pen, kithi atum, Biren Hanse non het jonglang lake, kithi. Asomar do krailang biek haklang, la sitame 3 nong Dilaujan along Biren Hanse ta thilolo, kephur pensi bap boklo, kephur kephursi ka-ola, pusi nelitum aphan birta nangpidunlo. Lapen Jiten Terang, lake Sapha Sing Terang arong. Alangli ke non kithi ta thekthe, dam ta thekthe, lasonsi theklonglo. Laso alam pen ajok, Chiti niphai 20 arni Diphu DFO aphan epak pinpur alo pajirdamlo. Laso penta permit kepi ingtonte pulote CCF aphan ta chetongdamji lapenta thang asai dengde pute FIR anta pidetpo puta Rocky Tokbi pen pherangke amei along ningjepon. Ningkan hini bak dolo ladak Balipathar ahavar akeduk isi abangke sok chorot bo vepinlo. Lang amatsi bahari aroi along aroi Bangali la apirthe pen amatsi hutdet hutdetlo, lang kedaksi joma laplo, non kejun move pen chenglok, non hidi lang kave lahai dolo. Sangti kephur la khadan atum aphan abang non ma immediate latum aphan stop nangpo, nelitum ahin pen abangke, lapen labangso daito che-en nangji abangke Forest Department atum daito che-en nangji la khadan along non amat laso khadan along an adim abangke fill up lap nangpo pusi nelitum ahin pen jongdamlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.